Song and Rain. A poem is a ripple of words on water, wind-huffed. But still water is a poem winded, a mirrored distortion of sky and mountain, trees, and a drowned face waiting for a second wind, a second coming. Rain, oblivion, ripple of words on water. Ko hone tū whare tōku koro. I waiho ia te taumata tike tike mo te mahi rota rota. Well, so you just write it out in your freehand, give it to her. See, and warn her that it may appear in other publications, you see, without her name, because you're writing love letters to the world. Whanoke ana te rongo ki te titiro ki tā hone oranga, ki ona mahi kua tohaina ki te ao. Ko te āhua nei I mōhio te ao ki tōku koro, I mua I āhau. I te karanga ai te whare mōku, kua rite au I nai nei ki te haere. I hinga ia I te tau 2008, e 5 pia 6 o ku tau, ki ahau ko tērā tōku tūtaki tuatahi ki aia. He tino ātāhua te whakaaro I ako ia pēhea te pānui mai te paipera tapu, engari I ako au pēhea te pānui mai ona puka puka, mai ona rota rota. Ko ona puka puka rota rota, ko tōku paipera tapu. I nā pō I te noho au ki tēnei te pū I te tuhi rota rota. Ko tōku hiahia I nai nei kia pānui ai tōku rota rota ki tēnei whare, ki aia, ki te taimwana, ki tēnei wāhi. Ai, ko tērā tōku hiahia I nai nei kia mōhio ai tēnei whare, tēnei taimwana, a he tūwhare anō e tae ana te mahi rota rota. Love poem to home, rain. It's a strange thing, knowing someone without knowing someone. I met you, Koro, when I read your poems, and they've taught me to love the ocean as you have, to find comfort in the rain, to see the beauty of the world through your eyes. We thrive in the chaos of the unknown, you and I, and the lonely. We find home in solitude. I know this. Deep in my bones, I hear it. In the way rain hits earth, I see it. In the love poems you wrote to the ocean, then left on your dining table. Love poems aren't meant to be left alone for anyone to read, but you left it here, for the ocean cannot read as I sit here in the place you once called home. I can see the dust has barely settled. It makes me wonder if I'll ever stop writing love poems to the chaos of solitude inside us. Start writing love poems to the ocean instead. Would you read them if I also leave them on this table? Will you hear it again? The breaking of surf on sand. Will you smell it again?
The salt on the sunburnt breeze, will you feel it again? The haze from the sea during a storm. Will reading my poems also remind you of our love for the ocean? Will it breathe life into valleys of clouds and mist? I admit, I was a lonely child. I grew up imagining you, watching over me every time it rained. I convinced myself the rain was your way of still writing love poems. So I smiled when I heard you making small holes in the silence. For a lonely child, and her koro found peace in all forms of water hitting earth, from waves crashing shore to hurricane caressing soil. We found home in the chaos. But if I should not hear, feel, or see you, I will wait with a smile on my face for the rain to call me home. I mua i tō mātou tainga ki konei, kōku whakaro noiho. Kāore mō tētahi mea tino hohonu, tino motu hakia kia pāi ki tōku wairua, engari ko tōku pirangi kia tai noiho, kia kite I tēnei whare, kia kite I tēnei wāhi, kia kite te taimoana I tiro ai ia ata, ia pō. Kua mahia te mahi, kua taimata ki konei, kua noho ki roto I tēnei whare, kua haere ki te taimoana, I kai mātou I te kaimoana, I haere au te tiki kaimoana, like ki te mahi au I ngā mea I mahi aia, ia rā. Nō reira, kua mahia. Ko tōku hihia kia tino hia kia kōrero kia aia, engari kia. Oh my God. I was joking about crying. I didn't want to actually cry. Yankee dollar do or die. Just like a faded run, my old pathway, born on the 4th of July. Ki oku nei whakaro ai kei konei a wairua ia, engari kāore ia ka noho ki tētahi wāhi anake, ka noho ia me au. Now stamp, no silken tracery on a cracked clay floor. Friend, in this drear, dreamless time, I clasp your hand, if only to reassure that all our jeweled fantasies were real and wore splendid rags.